create your life. Okay, ini adalah kertas putih, you yang create apa yang you nak dalam hidup you. Kalau you rasa nak bersenang lenang, tak nak bekerja keras, cukuplah apa yang ada dan that's it. Assalamualaikum semua, jumpa lagi kita di YouTube Kak Lydia. Okay, kali ni segmen terbaru akan nak fokus kepada motivation, because sebenarnya kita manusia ni kita perlukan seseorang untuk buat kan kita sentiasa bersemangat dan juga sentiasa macam ada sentuhan dekat hati kita supaya kita ni selalu teringat, terfikir benda tu. Kadang kita ni tak terfikir pun, kan. Bila orang cakap baru kita macam, oh yelah kan, baru nak. Okay. Benda-benda ni memang perlu. Macam akak juga memang akan dengar motivasi hari-hari. Sebab tu akak termotivated because saya ni jenis menggali apa yang perlu kita buat sebagai manusia, menjadi manusia yang terbaik, menjadi manusia yang lebih baik daripada semalam. Kita tidak selalu membandingkan diri kita dengan orang lain. No, itu tak boleh. Okay? Apatah lagi kita nak dengki, khianat dengan orang punya kejayaan. Sebenarnya kita manusia harus kita berbangga dengan kejayaan orang lain. Itu lebih baik, okay, daripada kita mengkritik. Kadang orang tu berjaya pun kita kritik, dia tu buat bisnes apa, dia tu tantah scammer, macam-macam lah orang punya andaian. Okay, first of all, apa yang benda yang akak nak you all buat adalah self-esteem, menaikkan jati diri, menaikkan apa yang sepatutnya yang ada dekat dalam diri seseorang manusia tu. Jauh sekali kita tidak boleh berbangga diri, kita tidak boleh menghina orang lain, sebab itu adalah perkataan yang paling akak rasa kebanyakan kita kan suka menggunakan perkataan untuk menghina orang lain. Itu benda yang paling tidak patut kita buat lah. Okay. First of all, power of words. Kita ni terlahir dengan bukan sahaja kita mendengar daripada luar ataupun kita bersembang dengan orang ke apa. Sebenarnya words tu sebenarnya boleh je datang daripada monolog, daripada diri kita sendiri. Sometimes kita nak buat apa-apa, kita selalu sabotage diri kita, kita tak suka diri kita. So bila kita nak tengok cermin pun kita rasa macam biarlah aku memang dah macam ni. So perkataan tu yang you kena develop, minda you. What is your thoughts tu yang menjadikan siapa diri you, membuat diri you. Thoughts become things. Bila benda tu thoughts, and then dia akan menjadi benda yang nyata. Okay, so be careful apa benda yang tergambar dekat you punya fikiran tu. You have to be careful. Kalau you rasa macam bila you tengok cermin you kata you tak cantik, so you be careful about your words. Sebab benda tu akan membuatkan diri you, dalaman you terasa macam terpinggir, tak ada self confidence dan sebagainya. Okay, transform your soul. Okay, sebenarnya rata-rata kita kena ada hati yang baik. Bukan senang nak pupuk hati tu. Dia harus, kita harus menjadikan diri kita seorang manusia yang membaja kebaikan. Because bila kita membaja kebaikan, kita akan mendapatkan hasil dia. Itu memang kita hidup dalam karma. Akak selalu begitu. Akak selalu cakap macam tu. Kita hidup dalam karma. Whatever you do in your life, okay, in a such a beautiful way, you somehow rather you memang akan attract beautiful life. Memang
memang definitely dia tidak akan macam you baik dengan orang apa semua tapi sebenarnya orang jahat dengan you. No, tidak mungkin begitu. You baik dengan orang, you jaga segala segi apa semua, dan orang pun memang akan baik dengan you because you attract whatever yang kita buat. Itu adalah nama dia vibration, which is bila kita ada menghasilkan vibration yang baik, dia akan mendatangkan vibration tu akan datang balik kat kita. Gitu. Okay, overcome your fear. So macam mana kita nak overcome kita punya ketakutan dalam hidup? Kita ni manusia biasa, takut berhutang, takut miskin, takut besok tak cukup. Padahal hari ni kan, yang patut kita fikir hari ni kan, besok tu kita pun tak tahu apa akan jadi, betul? So kita ni tidak boleh predict kita punya masa depan, dan kita tak perlu takut pun. Kita manusia ni takut dengan masa depan dan selalu sangat reverse dengan benda yang belakang, benda yang dah tak ada dah dalam hidup kita, tapi kita asyik membalik-balikkan diri kita ke belakang. Tu tak faham kenapa manusia begitu. Sedangkan kita harus berpijak di bumi nyata. Kita harus in the present moment. Benda ni yang kita harus hargai adalah present moment. Sekejap, take 5 sekejap. Okey, lagi satu, in life kita harus ada passion. Kesabaran tu adalah benda yang paling utama sekali. Okey, macam Kak Lydia tahu, I punya kekuatan adalah keberanian dan juga kesabaran. Itu adalah I punya passion. Dan apa you all punya passion, kalau boleh you all type komen dekat bawah. Apa yang korang rasa yang ada dekat diri korang, benda tu yang korang kena enhance kan. Macam kalau I tak ada keberanian, I tak akan bercakap macam ni. Dan I know myself, dan I tahu apa I punya capability untuk I boleh membuat orang lain terasa macam termotivated. Itu I punya kelebihan. Maybe orang boleh cakap tidak termotivated, tapi I know dah banyak orang dah yang I rasa bila I bercakap dan diorang rasa I ni memang boleh bagi mereka suntikan gitu. Okey. Lepas tu jangan blame others. Selalu kita senang je kita pointed je dekat orang kan. Dia tu lah sebenarnya ni. Dia tu lah, senang kan buat begitu. No, kita apa-apa dalam kehidupan kita harus responsible in our life, our own life. Okey. You jaga you dulu. You bayar dulu apa yang sepatutnya you bayar. You buat apa yang sepatutnya you buat untuk diri you, untuk keluarga you. Dan bila ada lebih, dan baru you pergi kat luar lah. Macam tu, lebih kurang begitu. Okay? So, jangan blame orang lain. Okay, aku sebenarnya miskin disebabkan orang lain. No, kalau kata you terlahir daripada keluarga yang tidak keluarga yang serba kekurangan, tapi you boleh je jadi orang yang kaya. Tak semestinya dia bolehlah bapak dia kaya. No, kalau dia orang miskin pun dia sebenarnya boleh jadi kaya. Yang kaya adalah pemikiran dia, bukan wang ringgit. Pandainya akak cakap. Okay, lepas tu selalu listen to your heart. Okay, kita ni selalu ikut kata hati kita. Kita tu lah, Allah tu bagi kita ada satu lagi, selain daripada otak kita sebenarnya ada satu bisikan dari hati. Kalau boleh kita ikut kita punya institution kita kan. So kalau kita rasa benda tu tidak benar dan tidak bagus, tak elok, dan kita tak payahlah teruskan benda tu. Macam itulah lebih kurang. Okay, celebrate your life. Okay, apa-apa saja yang you buat dalam kehidupan you haruslah
suka dan menghargai orang sekeliling dan sebagainya. Okay, be kind to yourself. Macam maksudnya you jangan macam kelang kabut nak apa-apa semua nak sekarang. No, you kena bagi masa untuk diri you, sebab sukses adalah perlunya satu proses. Perubahan dekat diri kita, dekat financial kita, semuanya memang ada stages dia. Kita tidak tiba-tiba jadi kaya, tidak boleh jadi macam tu. Okay, lepas tu organize your mind, okay, dengan emotion you. Kebanyakan kita terlalu emosi dengan apa-apa benda yang kita katakan dan kita tidak memikirkan orang lain punya perasaan. Okay? So kita kena tahu macam mana kita nak kontrol emosi kita dan kita harus menjadi seorang yang lebih rasional. Rasional tu maknanya kita tidak berkata dalam keadaan marah dan tidak emosi. So itu benda yang paling kena buat lah. So bila you nak bercakap apa-apa, you pastikan emosi you stabil dulu, baru you cakap. Bila emosi you tidak stabil, tu sebablah kita akan mengeluarkan perkataan-perkataan yang boleh menyinggung orang lain. Selalunya kita akan singgungkan perasaan orang yang paling dekat dengan kita, paling sebelah dengan kita, macam isteri, suami, anak, macam tu. Okay. Last sekali, create your life. Okay, ini adalah kertas putih, you yang create apa yang you nak dalam hidup you. Kalau you rasa nak bersenang lenang, tak nak bekerja keras, cukuplah apa yang ada dan that's it. Itu saja yang you boleh buat. Tapi kalau you ada satu dreams yang you nak, bukan saja untuk diri you, untuk anak cucu you, cicit you, okay, hidup dalam berkelimpahan, dan you have to do something. Okay, itu saja apa yang akan nak cakapkan. Kita akan bermula daripada hari ini. Akak akan buat road to 1000 subscribers. So akak akan memilih 100, sama ada akak akan bagi wang tunai ataupun akan bagi barangan. So nanti stay tune, nanti akak akan buat video lain lagi. Bye.